Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu, salam derel misteri, salam penelusuran misteri, salam studi dan kasih. Alhamdulillah pada sore hari ini kita bisa ketemu lagi bareng Bang Anto Channel. Dan pada sore hari ini kita mendapatkan satu informasi tentang salah satu kejadian aneh di lokasi bekas sumur ini, teman-teman semua ya. Dan tadi sempat banyak yang menyaksikan warga yang menyaksikan kejadian aneh ini. Ini adalah salah satu sumur warga yang sudah lama sekali tidak dipakai, dan ini dulu bekas rumah ya. Mau apa lagi? Mau apa? Oke teman-teman, dan ini ya kondisinya ini sumur sudah lama tidak dipakai, teman-teman. Kita cek dulu sebentar. Dan menurut informasi yang masuk ya teman-teman, itu banyak warga yang tadi sempat mengetahui kejadian-kejadiannya ya. Ini masih ada sebagian sisa anak-anak yang masih berkerumun di sini. Dan ini ada salah satu teman kita ya, Mas Triyono. Ya, Monggo mungkin bisa sedikit diceritakan. Kejadiannya tepat pukul 10 saat mulai tukang pasang semen, dia membuang sisa-sisa semen bangunan ke dalam lubang sumur yang sekitar 8 tahun tidak dipakai. Ini kan sumur sudah tidak dipakai 8 tahun. 8 tahun ya, iya. Termasuk ini rumah juga baru diambrukkan sekitar 6 bulan yang lalu. 6 bulan yang lalu baru diambrukkan karena tidak berpenghuni. Iya. Rumah sudah nggak berpenghuni sekitar 10 tahun. Nah, ketika sumur ditutup tersebut, dia mulai mengeluarkan suara yang aneh, mulai dari musik gamelan, lantunan lagu-lagu Jawa, sampai ke musik-musik yang lain, dan terakhir saya dengar sendiri orang-orang itu seperti suara tangisan. Oke ya teman-teman, menurut penuturan Mas Triyono barusan ya, kejadiannya itu tadi sekitar jam 10 pagi. Terus sebelum kejadian ada suara tangisan, itu terdengar beberapa suara, ada suara gamelan, ada suara musik kesenian dolala, dan yang terakhir adalah suara tangisan. Dan banyak warga tadi, ini sudah mulai berkurang ya teman-teman semua. Banyak warga yang tadi sempat mendengar suara tangisan perempuan ya. Tangisan perempuan ya Mas Tri ya. Tangisan perempuan. Tangisan pertama suara gending-gending, dia musik, terakhir tangisan suara orang yang jerit-jerit, suara lebih dari 10 orang lah. Berarti suara tangisannya ramai gitu ya. Ramai, suara banyak dan sangat kecil. Pertama besar-besar, lama-lama kecil. Iya. Itu sesudah mulai diuruk. Ya teman-teman semua, ya beginilah kondisi terakhir dari kejadian tersebut. Dan memang ini nyata ya, karena banyak yang menyaksikan. Ibu sendiri tahu kejadiannya, Bu? Tahu. Dari penuturan Ibu, monggo kita sedikit bertanya yang jenengan ketahui tadi tentang kejadian ini. Satu pertanyaan 100.000, Bu. Ini bukan kuis ya. Suara gending-gending ya, awalnya suara gending itu ya, suara gamelan. Terus sesudah itu ada suara tangisan perempuan saja atau
ada berapa suara tangisan kira-kira? Kalau mungkin masing-masing tiap individu itu suaranya beda-beda, Mas. Oh, jadi setiap individu mendengarnya itu berbeda-beda ya. Ada yang bilang suara seperti gendingan, musik gamelan, seperti suara kuda kepa. Ada suara seperti musik-musik anak-anak, lagu-lagu anak-anak. Karena waktu saat anak-anak yang lihat tuh suaranya seperti lagu-lagu anak-anak. Padahal nggak ada kalau yang saya sendiri dengar pribadi itu suara jeritan. suara jeritan. Dan teriak. Oh, jadi di sini fenomenanya apa? Suara-suara aneh gitu. Iya. Padahal dari musik-musik tersebut dari warga tidak ada yang ini ya nyetel musik gitu ya. Nggak ada, tadinya dikiranya orang-orang itu ada handphone yang terjatuh ke dalam, tapi tidak masuk akal karena sumur tersebut masih mengandung air. Jadi kalau ada handphone pun itu akan secara otomatis konslet dan mati kan. Tapi suara itu tetap ada, bahkan sampai 4 jam. Suara itu Oh iya iya. baru iya. reda sekarang sekitar sudah duhur baru mulai reda suara tersebut. Oke, kita cek lagi sebentar teman-teman. Jadi sekali lagi ya teman-teman semua, sedikit kami informasikan bahwa sumur ini sudah 8 tahun tidak dipakai dan sedianya mau ditimbun ya. Namun begitu ditimbun ada keanehan yang terjadi. Ada beberapa suara yang berasal dari sini, dan dari warga tadi menyebutkan bahwa ada suara gamelan dan juga musik dari kesenian Dolalak. Terus sesudah itu ada juga yang mendengar suara tangisan. Oke teman-teman, dan dari Bang Anto Channel tidak bisa berlama-lama lagi. Di sini kita hanya menceritakan tentang kejadian yang dialami di sekitaran lingkungan sini teman-teman. Dan kebetulan memang banyak sekali katanya yang mendengar suara-suara tersebut. Ini nyata ya teman-teman ya. Kita terlambat untuk mendatangi, sebenarnya tadi kejadian jam 10 pagi. Namun informasi yang masuk ke Bang Anto Channel baru saja, dan langsung Bang Anto Channel datangi tempat ini ya teman-teman semua. Oke teman-teman semua, terima kasih sekali yang sudah mampir, sudah berkunjung ke Bang Anto Channel. Dari Bang Anto Channel menyampaikan rasa terima kasih. Semoga teman-teman semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan jasmani dan rohani, dilapangkan jalan rezeki dan dimudahkan segala urusan. Amin amin ya robbal alamin. Dari Bang Anto Channel, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rahayu, salam deril misteri, salam penelusuran misteri, salam seduduan selawase.